Ӕппӕтуӕрӕсеон акци Бӕллицты заз бӕлас ӕрвылаз сӕххӕст кӕны сабиты фӕндтӕ. Бацархайыны фадат дзы ис алкӕмӕн дӕр. Абон та хорз хъуыддӕгтӕ кӕныны сӕрмагонд мадзал ацыд Хицауады хӕдзары. Традицимӕ гӕсгӕ бӕрӕгбоны заз бӕлас саив кодтой сывӕллӕтты фыстӕджытӕй. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 40. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, министртӕ, депутаттӕ, районты разамонджытӕ, Се ппӕт заз бӕласӕй райстой сывӕллӕтты фыстӕджытӕ сӕ бӕллицтимӕ. Уыдысты алыхуызон ӕмӕ сын сӕ хӕстӕг рӕстӕг бӕрнон кусджытӕ сӕххӕст кӕндзысты. Вообще Новый год и вот эта вера в Дед Мороза, да, для детей, это добро. Какая бы обстановка ни была, вот, но мы должны, наверное, сделать для всех, особенно для детей, вот такой небольшой праздник. Хотя они уже более продвинуты, самое главное, значит, сделать такое добро. Бӕллицты заз бӕласмӕ архайдтой Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сӕлбиты Зита, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав, администрацийы кусджытӕ, депутаттӕ. Сӕлбиты Зита сӕххӕст кӕндзӕн чысыл Ӕгъуызарты Марияйы бӕллиц. Хъӕуы йӕ куклатӕн хъазӕн хӕдзар. Милдзыхты Вячеслав та хуызисӕн балӕвар кӕндзӕн Едзойты Валерияйӕн.